Ompu Burju sekeluarga besar. I ma dohot keluarga Situmeang. Dison ro do hami mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma naung leleng tapaimaima. Di tingki on nga jumpang dapot na niuluan, jumpang na nijalahan. Dison abang, ro do hami sian punguanta Toga Nainggolan na adong se-Batam, tarlumobi ma khususna sektor Kapling Lama. Mangadopi gokhon dohot joujoumuna, di las ni rohamuna, dipapatar hamu do di apala tingki on. Hami pe las situtu rohanami abang dohot kaka, suang songon i keluarga Situmeang. Patuduhon las ni rohanami, i ma naung manjalo pamasumasuon parumataon na baru, i ma ianakkonta. Sai anggiat ma tutu di na mamungka na imbaru dapot ma angka pasupasu na baru. Dohononnami ma abang, songon on hami sian sektor Kapling Lama, torus so piga do hita. Di na hurang nami las ma rohamu. Di hahurangan nami lam togu ma hita. Anggo di na lobi, mangkalashon hita. Sai dipasupasu Tuhan ma pestanta on tu joloan ni ari, di haroro nami on pe tong las ma rohamuna abang ate. Na songon on pe haroro nami, otik so sadia, ba las ma rohamu di dos ni rohanta, adong do hupapungu hami. I ma dos ni roha do i. Rap umboto do hita i. Otik so sadia pe i, dohononnami ma, dibuat boras pir, dibaen tu pinggan pasu. Otik so sadia pe abang i, ba Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi, dohononnami ma tu halak abang dohot kaka, ganjangna aek ni sumur, ganjangan do aek ni bondar. Atung songon on pe nuaeng, ganjang acaranta on, ganjang ma umur ni abang, sai tongtong ma dihalangi angka pinompar. I ma sidohononnami tu halak abang. Pengantin. Iya, parwak bahasa Bali. Pengantin. Oh, na adong do, do, tapi. Diparinggan ma, diparinggan. Pengantin. Iya, parwak pengantin i. Bege hamu jo. Dengar dulu pengantin. Pengantin, pengantin. Perhatikan ya, Amang ya. Udah lama di Jepang kan? Arigato. Mana lebih lama dengan di Batam? Lebih lama di Batam. Di Jepang dan di Batam, Amang. Ya. Horas ma. Hape ma ningku dokkon hian kamsahamnida. Jadi mauliate ma ate, nga las roham ate. Leleng sudah lama kau tunggu-tunggu ini kan? Ya. Sidohononnami ma, songon on ma. Ginilah kami, bapak-bapakmu, abang-abangmu, namborumu, amangborumu, laemu, na adong di Kapling Lama on. Kami merasa bersukacita, walaupun banyak kerjaan kami, kami tinggalkan. Tapi demi kasih sayang kami, cinta kami kepada bapak dan buatmu, kami tinggalkan itu. Asal terlaksana pesta ini dengan sukacita. Inilah kami, bapak-bapakmu, namborumu, ibotomu, laemu, yang ada di Kapling Lama. Otik so sadia pe hami na ro, las ma roham ate. Unang bereng na lobi i. Ate. Na hurang na i pe unang orom di roham ate. Na hurang na i. Olo udaninmu jo. I ma. Otik so sadia pe na boi na hudokkon hami, pesannami ma sian hami sektor Kapling Lama. Molo dibuat hotang sian pangkat, dibaen ma i gabe hirang, jala diboan ma tu pasar. Badanmu ma na so sirang, sai tong ma hamu dipasupasu Tuhan. Jadi nasihatnami sada nai, hauma na martangga-tangga, bagak ma i baen gadu-gaduon. Saonari hamu mados rohamu naung mamungka parrumatanggaon, tong ma hamu marsianjuanjuan. Ate. I ma na boi tarpasahat ahu, hurang na i tambai dongan ma. Jadi horas ma di hita saluhutna. Horas. Las rohanta di bagas partingkian on. Uli denggan, ria, di angka las ni rohanta di bagas partingkian on, mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata. I ma na parjolo, na paduahon di hita saluhutna pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan boru, bere, ibebere Subarelang, secara khusus ma i di sektor Kapling Lama, suang songon i nang punguan ni Ompu i Toga Parhusip, di naung loja patupatupahon, di na mamudumudu ulaonta di bagas partingkian on. Mauliate di hamu, tarlumobi di hamu angka boru, bere dohot ibeberenami. Jadi, parjolo dohononku tu amang tua ma dohot inang tua. Ro hami dison sian punguanta Toga Nainggolan boru, bere, ibebere Subarelang, di las ni rohamuna. Rap marlas ni roha do hita sude, saluhut pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan boru, bere, ibebere Subarelang. Ndang godang sidohononku amang tua, inang tua. Di las ni rohanta di bagas partingkian on, mangkorhon ma i tutu tu ariari na naeng sidalananmuna, di ari na pinatupa ni Amanta na martua Debata, tarlumobi ma di inang tuangku. Na di bagasan na hurang hiras di pamatang, sai martinangi ma Amanta na martua Debata, on ma dalanna tutu pasahathon pasupasu na umbalga di tongatonga ni keluarga, tarlumobi di inang tuangku. Las ni rohanta di bagas partingkian on, gabe uap na hushus ma on pamintaan tu Amanta na martua Debata, dioloi pangidoanta, lam tu hipasna ma inang tuangku, di na mandalani ngolungolu, di na mamudumudu angka ianakhon, tarlumobi di angka pahompu. Sai saur matua ma hamu pairingiring pahompu, ai adong dope ibotonami. Jadi tung songon i pe jempek ni hata na boi tarpasahat hami annon di bagas partingkian on, tarlumobi di angka tumpak pangurupion na naeng na pinatupa ni punguanta parbue ni holong. Otik so sadia on amang tua, inang tua, las ni rohanta ma na di bagas sadari on bereng hamu saluhutna keluarga besar. Songon i ma sahatna hata tu amang tuangku, inang tuangku, suang songon i nang keluarga saluhutna di pengantin. Ro hami di bagasan sadari on, holan na pahothon tangiangmuna na dua do hami tu Amanta na martua Debata. Aha na sinangkapanmuna marhite na mangido hita pasupasu pardongansaripeon na hot di keluargamuna na dua. Sai marumpak ma Amanta na martua Debata di tongatonga ni parngoluanmuna. Sai ganjang ma umurmuna, sai sahat ma hamu tu saur na matua. Aha pe na pinangidoanmuna, aha pe na nisangkapanmuna di bagas parkeluargaonmuna, Jahowa Debata ma na mangiringiring. Songon i ma sahatna, tangiang do na tapasahat di bagas partingkian on tu Amanta na martua Debata. Jadi selanjutna hupasahat ma tu abang niba, tu pomparan ni Ompu i Toga Parhusip. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna na ro di partingkian on, i ma marlas ni roha, di las ni rohamuna amanguda. Dison ro do hami sian punguanta Toga Nainggolan Subarelang, suang songon i sian punguanta Toga Parhusip se-Kota Batam, mangkalashon las ni rohamuna i. Ala di partingkian on tangkas diboto hami nunga manjalo dongan parsaripeon, i ma anakta di apala partingkian on. Tangiangnami tu joloan on sai anggiat ma tutu hatop dililiti andorna parumaennami, jala hipas ma hamu tu joloan on, jala keluarga sitiruon ma hamu tu joloan on. Suang songon i tu amanguda dohot inanguda, ditamba ni bilangan di keluargamuna, inanguda, amanguda, tamba ma silas ni rohamuna, jala lam tu hipasna ma inanguda tu joloan on, marlas ni roha di haroro ni parumaen ni inanguda. Jadi asa songon hata ni matua ma tutu dohononku, asa hau ni pinasa ma hasangkotan ni jomuran, manang tu dia pe hamu pengantin baru mangalangka, sai tibu ma, manang tung aha pe sinangkapan ni rohamuna tu joloan on, sai tibu ma dipasaut Tuhan. Hau sigalagala ma panjangkitan ni si Zakkeus. Manang tu dia pe hamu na dua mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Emma tutu. Songon i ma ra hata na boi pasahat.